Hnub no tuaj mus nrog lawv txi tuag rau lub zos Khoom Xam nawb. Los nag pom huab nti xwb. No yog peb ib tug tub ib tug lam nawb. Hnub no tsheb poob qab ke es tuaj mus rub tsheb. Tus tub no thauj txiv xooj, yog txiv kab ntxwv tiam sis kev nqaim nqaim, tsheb sib zam es nws plam qab ke. Tsheb, lawv tuaj rub no tiam sis tsheb tuaj tsis tau, lawv thiaj li thov tib neeg tuaj rub. No yog Pas Kas rub los? Pas Kas rub. Pas Kas ntawd. Tab sis lawv rub tsis laib, lawv ua tsis laib lawv kom peb rub pab lawv xwb. Peb pab xwb peb tsis yuav nyiaj. Los. Lawv twb sim rub tsis laib. Los. Ua kom tawm, kom lawv pom tias peb haj tseem sib hlub. No peb rub lawv xwb. Yog. Pab rub xwb. Thaum kawg cas tseem yog kawg yus lub dag lub zog thiab yom. Lub no hmo yooj yim, nag hmo nag los. Yog. Yog, ntsam tau deb zog lawm ka. Zoo nkaus li thaum kuv deb zog kuv zam nrad thiab mas. Yog, yuav poob. Yog peb Hmoob txoj kev sib pab. Qoom kawg li, tsis thas mas das li os. Zog xwb na. Tsheb twb rub tsis tau. Tsam no tab tom khi lub dab ne, khi lub khoom tsheb ne. Rub dua na. Tab rub tau ntxeev rov qab los lawm, tam sim no rub los rau pem kev lawm. Tib neeg lub zog kuj tsis tham ma das, ua tau kawg thiab na. Rub tiaj rub tsis kom tau ntag. Tib neeg ntshe 100 tawm leej li thiab. Peb Hmoob neej nyob toj siab, nyob roob nyob hav tis, kev tsheb los nqaim. Tau kiag lawm. Kiag ntag lauj. Los tag nkaus os.